Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kepolisian mawali nincapang pamargi vaksin booster, utamanyane ring polsek-polsek, ring wewidangan hukum Polres Badung. Puniki mamargi sangkaning kasus COVID-19 mawali nincap ring Indonesia. Malarapan vaksinasi kaaptiang sida nes panglalah virus corona ring Bali. Kapolsek Kuta Utara Kompol Putu Diah Kurniawandari maosang mangda krama nenten ngluputang protokol kesehatan. Krama mangdane setata ngangge masker inggian ring ruangan wiadin jaba, yadiastun pawatesan sampun katedunang olih pemerintah. Manut dane, utsaha digelisang pamargi vaksinasi dosis ketiga utawi booster ring Kecamatan Kuta Utara raja kamargiang kantos bulan Agustus warsa 2022. Polsek Kuta Utara nguduhang anggotaipun, utamannyane para Babinkamtibmas, antuk nureksain pamargi vaksinasi inucap. Paiketan dane dahat nyokong program pemerintah, mangda krama sida molihang ayahan vaksin booster pinih becik. Kawewehin wenten tetiga genah vaksinasi ring Kecamatan Kuta Utara, inggih punika Kantor Kelurahan Kerobokan, Kantor Kelurahan Kerobokan Kaja miwah wantilan Pura Dalem Desa Adat Dalung. Kertanegara, Bali Post.